Basa 1. Plus 1 equals 2. Din yan. Basa 2. Plus 2 plus 2 plus 2. Plus 2 plus 2 plus 2 equals 6. 6. Ne. Baliktad. 6 na. Ganto ang 6 oh. Ganto. Ay, naku po. What naman. Ganyan. Next. Plus 20 plus 6 equals 26. 26. 26. Ito pa. Plus 3 plus 3 equals 6. 6, 6. Plus 6 plus 4. Ay. Asa na 6? This? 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 Bilangin mo, asan ang 6 sa kamay mo? Bilangin mo ang 6. Asan? Bilang. Asa na? Ay, yun. Equals 10? 9? Huwag ka mangula. You count. 10, 9? No. 6 7? plus 4 plus 1. 6 plus 4 plus 1 equals 11. Diba? Level. Ano? 11. Check. Check. Very good. Malaki, okay? Sige. Paano? Malaking check. Paano? This? Paano? Ganon, check. Ha? Ay. Oh, diba? Very good. Bura na. Wala na. Again. Itakpan mo muna. Again, Mommy. No. You 10, Mommy. You sulat.